Croeso I ysgol Newydd Sbon, Hafan y Môr. A mae gen I atgofion melys iawn o fod yn ysgol. Felly mewn â ni. Mae heddi yn ddwrnod mowr I ni. I ni yn teimlo bod ni wedi cyflawni gwaith da. Un cam ar y tro mae wedi bod. Ond oedd yn had wastad yn gweud dyfal donc ydy'r y garreg, a dwi yn teimlo heddi bod ni wedi torri carreg enfawr wrth agor drws ysgol Hafan y Môr. Mae 3 o blant yn ni, a maen nhw wedi bod yn mynd i'r ffrydiau Cymraeg hyd yn hyn. A ni wedi gweld y ffrydiau'n tyfu. A o'r diwedd nawr, mae'r galw wedi tyfu gymaint bod y sir wedi gweld bod eisiau ysgol newydd arno ni. Ni wedi bod yn gweithio am bron I 2 flynedd I gyrraedd pwynt heddi, ond mae bobl yn yr ardal hefyd wedi bod yn gweithio am lot hirach na ni I weld yr ysgol newydd yma yn agor I drysau. Reit, dwi'n teimlo chydig bach yn nerfus achos dwi ar fi'n mynd I fewn I stafell Mrs Griffiths, y brif athrawes. Dych mewn! Helo, Mrs Griffiths. Helo. Alun dwi. Neis I gwrdd â chi. Y fachgen da. Da iawn, gen I iste. A seren air nes mlaen, efe? O, diolch. Dwi'n teimlo chydig bach yn nerfus yn eistedd yn eich swyddfa chi. Does dim angen I chi fod nerfus o gwbl fan hyn. Mae heddiw yn ddiwrnod hanesyddol iawn. Mae rai bod chi'n browd iawn. Proud ofnadw. Dwi'n proud iawn o le ni wedi cyrraedd erbyn hyn. Wthnos yn ôl, o'n I ddim yn meddwl bydden ni byth yn eistedd fan hyn yn siarad â chi nawr. Oedd pentyrau o bethau a gwaith adeiladu dal yn mynd mlaen, ond ni wedi llwyddo fel tîm, ni wedi llwyddo I sicrhau bod y drysau wedi agor heddiw. Dwi'n hoffi bod pawb yn siarad Cymraeg yn yr ysgol. Dwi'n edrych ymlaen I coginio yn ystafell coginio a chwarae gyda plant Cymraeg. Dwi'n hapus iawn bod ysgol Cymraeg yn Dinbych y Pysgod oherwydd gallu fi creu ffrindiau newydd a siarad Cymraeg gyda nhw. Fi'n hoffi i'r logo newydd achos mae'n cael y traeth, y môr, y cwch bach coch a'r y haul. Dwi'n hoffi y lliwiau newydd achos mae'n wahanol I'r hen ysgol. Mae sawl un o'r rhieni wedi dweud wrthai bod nhw'n teimlo'n eitha chwerw bod nhw ddim wedi cael y cyfle I ddysgu Cymraeg. A nhw yw'r rhieni nawr wrth gwrs sy'n awyddus iawn iddi plant nhw I gael addysg ddwyieithog. Dwi wedi gweld newid yn y bobl leol. Lawr yr harbwr mae'n dechrau'r pysgotwyr, y boi sy'n gweithio'r cychod, y boi sy'n gweithio'r y bad achub. Maen nhw'n dechrau rhoi plant yn yr ysgol Gymraeg, a mae hwnna'n mynd I draws newid popeth. Falle gawn ni wared ar y tag na Little England Beyond Wales o'r diwedd. O tipyn o frwydro rhan ceisio cael plant I ddod mewn, ond wedyn unwaith dechreuodd plant I ddod, oedd yr gated I agor a dath llif mowr o blant I fewn mwyn nawr I sefydlu'r ysgol Hafan y Môr. Wel, da ni'n dymuno pob hwyl I chi. A mae'n ddiwrnod hanesyddol I fi hefyd, achos dwi wedi bod yn stafell y brif athrawes y blaen. Felly, Na, dych chi? Na, Wel. Dwi'n synnu'n fawr. Wel, felly diolch am y croeso gynnes. Na, iawn, dim problem o gwbl. Diolch.